Я сняла все для шапы. Ишетмәйме? Что говоришь, я вообще не слышу. Я говорю, я все сняла и ткань. Короче, кисә бит инде ҡөрьән ашын стористарын һалғайным, как приехала Аделина, помогала миңә, тегеләй былай бит инде. Шунан һуң бер нисә кеше миңә яҙған инде. Вообще до такой степени обидно булды уларҙың сообщенияларын уҡып. Типа, шул бахыр баланы эшләтәгеҙ ҙә эшләтәгеҙ. Ә үҙегеҙҙең ҡыҙығыҙҙы Азалияны бер эшләтмәйһегеҙ. Бер күргәнегеҙ юҡ. Гел Аделина килеп ярҙам итә, иҙәндәр йыуа, шулай былай тәтерләй. Ой, ребята, вас ждет разнос. Во-первых, если ул баланы мин обижать итәм, запомните это раз навсегда. Ул бала меня абсолютно килмәҫ ине беҙгә. Һеҙ мачеха булған кешеләр түгелһегеҙ, һеҙ не знаете. И үҙегеҙ падчерица булған кешеләр түгелһегеҙ, раз такое пишете, и не знаете вообще. Я по себе знаю, что если мачеха плохая, падчерица никогда в этот дом ни ногой не придет. А Аделина на всех праздниках у нас, на всех выходных у нас, она очень часто приезжает к нам. И о чем это говорит? О том, что, значит, ей здесь нравится. Если меня она без конца эшләтһәм и плохо относилась бы к ней, она бы к нам не приезжала. Аделина вообще ярҙам итәм, дуҫтар. Еще как ярҙам итәм. Просто видите одну сторону только, которую я позволила сама, чтобы вы увидели. Еще что я делаю, как я помогаю, я вам это не показываю. И маҡтанып ултырмайым. Нет у меня такого маҡтанырға. А хотя есть. Почему бы и нет? У нас на завтрак будет тава. Шучу, конечно же, дуҫтар. Как всегда, күкәй. Но на этот раз мин күкәйҙе буду жарить мына сосискалар менән. Кисә бөтәһе лә в шоке булғандар, что у нас стоит елка. Альберт, елканы ташлар кәрәк. Представляете, у нас обычно дуҫтар елка тора этой, беләһегеҙме, до какого времени? До апреля. Шунан һуң Альберт залдың тәҙрәһен аса ла и шап елканы прямо тәҙрәнән атып бәрә. Шунан һуң ята ошонда, ей буйы шул елка тәҙрә төбөндә, представляете? Ана ҡара, опять бында какой-то майҙары. Или мин шулай бысратам, или кто-то. Бысрата ла бөтәләр бөтөн нәмәмде. Һөртөп торам, юып торам. Тағын нимәндәй өйҙө. Мына ошолай полка бар бит инде, дуҫтар. И бында минең весь приправалар. Даже ошондай баночкаларға мына тоже теге для шашлыка приправа ҡуйып ҡуйған, боростар. Ә бында аҫҡы полкала мына ҡарағыҙ. Бында майҙар. Мына күрәгеҙме? Вот. Кстати, ошо майҙы мин заказывать итәм фермерҙа. Вообще хатта тәмле генә май. И башта миңә, когда ошо полканы Инсаф эшләйем тигәйне, мин әйтәм, нимә кәрәк ул был полка? Бәләкәй генә какой-то полочка, бында нимә һыя? Тигәйнем. Оказывается, удобный кәрәк икән. А мне на завтрак он доширак, потому что күкәй юҡ. Әйттем мин аңа тигәндә, магазинда Пятерочка күкәй бар, бар тигән була, бар була. А чё ты опять мои очки одел? Минеке тороп ҡалған. Поход дела, дуҫтар. Альберттың үҙенең очкиһы бар, вот. Поход дела, Альберт ярата очки со стразами. Прямо вот влюблен в стразики. Поэтому тота ла минең очкины кейеп ала. Ашай ҙа доширак. Һәр береһе үҙенә завтрак әҙерләп алған ти. Шулай әйтәйем, шул бының бисәһе бер нәмә лә бешермәй. Ну, вообще бер нәмә бешермәй. Е, бер нәмә бешермәй. Как вы знаете, дуҫтар, беҙ Азалия менән поспорили, что мы за месяц похудеем на 5 килограмм. Я уже потихоньку иду к этой цели. Ваҡысы, без шуток. Мин алтынан ашамайым. Абсолютно. Первые 2 дня вообще тяжело было. Постоянно ашаға килеп тик тора ине. Но хәҙер уже өйрәнеп алдым. Өйрәнеп алмайым, конечно. Сәй эсәм. Күп итеп сәй эсәм дә, варенье. Ну, конечно, тоже так нельзя делать. Но все равно, пока не могу без чая. Banana tomo chico chico, big falls, kata kamerlo vigo vigo, nundo, bitumavana triple triple, gono, lungos en mi fiat, kala kamerlo fiat, taika to en mi metro, no slap, pelulo kalito na go, baka paket nak, terelak en mi toka, sipitom. Итак, короче, дуҫтар, беҙ китеп барабыҙ нигә? Вайн төшөрөргә. Наил звонит. Наил тигән егет, ул тоже блог алып бара, видеомейкерҙарҙы уҡыта. Ай, бляха-муха. Зачем мне бөтә бесплатная реклама эшләп тик йөрөйөм нафиг. Ну, короче, ладно, шул Наил саҡырҙы. Саҡырҙы вайн төшөрөргә. Мин ашап әйтте, я придумал, ты крутой вайн ты. Әйҙә төшәбеҙ ти инде. Вот, не знаю, что за крутой вайн. Какой-то трэшевский вайн ты. Представляете мы? Теперь Риналь не блондин, а пепельный человек. А чё ты так перекрасился-то? Чё, понравилось краситься, что ли? Я волосы просто растут. Сантиметров. Сколько это? 2,5. Ничего себе, лучше на мини-кишей устранение, блин. Белмәһәгеҙ, белеп ҡуйығыҙ, на самом деле Риналь атеист. Коммунист. Атаһы, наверное, коммунист булған да, һеңдергән быға. Что он тоже вот атеист. У дедушки вот здесь татуировка Ленина была. Правда, что ли? Офигеть. Риналь переводится революция, народ, Ленин. Ты мне в тот раз вообще другую историю рассказывал, что твоя мама смотрела бразильский сериал «Алдаҡсы», блин. Хәҙер уже революция переводится, блин. Сәләм. Ближе. Урыҫ балалары. Всегда в образе ходите или? Күрҙең, минең билем ауырта ла килеп еттем һиңә. Һин нимә башҡортса һөйләшмәйһең? Башҡортса һөйләшәбеҙ. Һөйләшәң һиңә. Здрасте, вы всегда в образе ходите. Һин нәмәкәй минең обучениела участвовать итмәгән булды. Хәҙер, короче, Наилдең, оказывается, тоже үҙенең продюсеры бар. Хәҙер бөтөн блогерҙар продюсерҙар алып бөткәндәр. И это, между прочим, после того, как мин Риналь менән эшләй башлағайныҡ, Риналь стал моим продюсером, ҡалған блогерҙар күрҙеләр ҙә и такие, а чё? Беҙ тоже хотим так. Тинеләр ҙә весь продюсер алып бөттөләр, потому что көнләштеләр миңә. И хәҙер даже ана Наилдең продюсеры бар. И что самое интересное, дуҫтар, мин Наилгә звонить итәм, время һөйләшәк үтә. Давай эшләйбеҙ, былай эшләйбеҙ, Наил әйтә. Сейчас я сначала спрошу у своего продюсера. Что за безумные идеи, блин, у тебя вечно? Блин, рилсы же. Он постоянно рилстарында береһен сбивать итәләр, башын өҙөп ташлайлар. Ярай, үҙе генә төшөп нитмәгән, ҡәнәғәтләнмәгән, хәҙер мине хочет сбить, голову отрубить. Короче, вот так смотрю, да. Ну, бында ысын машиналар йөрөй. Я такой, туҡта там. Подождите, машина килә, машина әйтә. Машина проезжает, и чтоб вас не сбили, я сюда толкаю. Ага. А в это время вас отсюда сбивает. Минең башы, если меня на самом деле сюда бьет, бында трасса-то не перекрыта же дорога. Вот говорят, актерам нельзя в гроб ложиться, потому что они это притягивают. А вот если сейчас тебя в ролике собьют, ты веришь в это, что это можно притянуть в жизнь? Нет, я не верю. А ты? Я верю. А что тогда снимаешь каждый ролик? Я прям надеюсь. Pretty woman, walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. Машина, короче, взяла и реально остановилась. Ладно, без машины снимем, давайте. Кстати, беҙ сколько раз рилстар төшөрәбеҙ, әйтәй. Беҙ Риналь менән бер 5 минутта максимум төшөрәбеҙ. Ә Наил менән төшөрһәң, evet. Точно 1-2 сәғәт төшөрәһең. Шулай. Ул каждый миллиметрҙы үлсәй, каждый кадрҙы ҡарай. Короче, 10-й дубльдан вроде килеп сыҡты шикелле, дуҫтар. Что получилось, увидите вечером, дуҫтар. И, пожалуйста, оцените итергә онотмағыҙ. Бармаҡтарығыҙҙы йәлләмәгеҙ, йөрәккә баҫырға, дуҫтар. Вот хәҙерге йәштәрҙең уны юҡ, памяти. Был, короче, миңә килде, ҡунаҡ булды, ашаны, эсте, шөтлө йоҡлап ҡайтманы. Ну, минең менән түгел инде, өйҙә имеется в виду. Мин ана һалдым рубрика танышайыҡҡа. И хәҙер беҙ аңа осрашҡайыҡ, ул делает вид, что меня не знает. Ну, потому что у него в тот момент девушка была. Да? Возможно. А ты палишь его. Вот говнюк. Что, правда, что ли? Да не помню, я не помню. Ой, хәҙер делает вид, әйтәм, мине не помню, тип хәбәр һөйләй. Представляете, мы, дуҫтар? Вот так вот, ышан егеттәргә. А мин ышанып, аларҙы рубрикаға һалған булам, ҡыҙҙар. Ошоно смазливый егеттәр күрһәгеҙ, лучше ышанмағыҙ. После рубрики таптым. Ох ты, сволочь! После рубрики тапҡанда и меня хәҙер әйтмәй шуны. И делает вид, что вообще меня не знает. Чё, в чем дело? Всем уж надоело, что ты это показываешь и гордишься этим. Ой, Алла, инде! Это мои юные фанаты, күрҙеңме? А вы знаете, кто это вообще? Не знаю. Трэш новость, дуҫтар. Әле машина китеп бара, меня Риналь беләһегеҙ нимә ти? Что они не хотят имя давать своей дочке. Это как это вообще имя давать? Ну, во-первых, имя мы уже дали. И вот смотрите, имя, что это для меня? Получил свидетельство о рождении, написано Жасмин. И некоторые начинают писать, а, это же Ясмина. Вообще бесит вот это. А мне нравится Ясмин. Ну это Ясмина. Да, ну, хорошее имя, но мы-то Жасмин назвали, зачем переводить? А, да? И даже на свидетельстве, когда с другой стороны на башкирском написано, ее тоже зовут Жасмин. Ладно, это фиг с ним. Дальше начали говорить, что, когда будете имя давать? Ну, чтобы мулла прокричал. Ну, какая у меня позиция, да? Альзира, конечно, хотела когда-то, но потом прислушалась. Мы Мы не будем давать ей имя, чтобы мулла ей кричал в ухо, потому что я считаю, что любой человек веру должен выбирать сам. То есть она вырастет, захочет мусульманкой стать, пускай выбирает эту веру. До этого, короче, на меня начали нападать. Так нельзя, плакать будет там, типа, зачем вы на лицо смайлик не ставите, она будет плакать. Нарисуйте там помады, говном, еще чем-то, вот сюда точку. Если мулла не прокричит имя, она будет плохо спать. Идеально спит. У нее имени не будет, но есть же свидетельство о рождении. Ну ладно, я все равно дочь себе не хочу, я хочу себе сына. Я тоже сына хотела вообще-то. Блин. Так что не думайте, что вы, если хотите, то родите именно сына. Я тебя вообще, я должна была назвать. Вы, девочки, не умеете волосы заплетать. Вы умеете? Умею, конечно. Неправда. Правда? Я тебе всегда две косички. Мне в первом классе Тансулпан реально волосы заплетала. У меня времени не было. Интересно, а что я делала в первом классе, когда ты училась? Я вроде дома сидела. Спасибо. Сейчас две разные косички заплетете. Ничего. В смысле, ничего? Я хочу быть красивой, между прочим. Мы, если что, не умеем, мы дилетанты. Короче, два дилетанта решили заплести мне две косички. Скоро вы меня увидите с новой прической. Следите за сторисами, если хотите. Уртала у меня баса. Чего орешь? Знаешь, как больно ты расчесываешь. Ты меня в детстве вот так вот просто тянула за волосы и расчесывала. И такая, да, ты мне еще такая, типа, чего, ничего не больно. Это терпи, казак, атаманом будешь. Знаешь, как больно было? А что не говорила, что больно, я не могу понять. Так я говорила, и ты такая, терпи, казак, атаманом будешь. Ну ладно, прости, Беликося, прости. Пришло мое время мстить. Я, конечно, не так хотела. Ну ладно, спасибо. Ой, это что за фигня? Ну, куда я эти мелкие делаю? Да, они мелкие, что ли, совсем? Ну, совсем мелкие. Я же говорю, ты смотри, пробор мне неправильно сделала. Да, нормальный пробор. Ладно, спасибо, Адлина. Самый последний минегль каталяр. Я там гел кейинеп ултырып ала ла иң алда көтөп тип ултырам. Ну, уже видишь, еңгерәк ҡалдым. Ну, потому что мин светтәрҙе һүндерәм, ашымды ҡарайым. Эшем күп минең, былар ҙа рәхәт. Инделәр ҙә ултырҙылар. Интересно, сколько ҡайнам бәлеш бешергән икән? Сколько штук? Потому что, считай, беҙҙең семья мына дүрт кеше ҡайтып бара. Средний братишка Альберттың дүрт кеше семьяһында. Бәләкәй братишка Альберттың дүрт кеше семьяла. Получается, все вместе 4 умножить на 3 сколько будет? 4 плюс 4 будет 8. 8 плюс 4 12. У Никиты всегда еще плюс Кайнан. Кайнан менән. Вот тебе 14. Вот мне интересно, на 14 человек сколько бәлешев надо приготовить? 2-3. 2-3? Думаешь, 2 хватит на 14 человек? Не знаю. Ҡарағыҙ, беҙ яңы йыл менән килендәштәремде ҡотламаным бит, дуҫтар. Мына аларға бөтәһенә лә гель-стирки алдым. И, короче, ҡәйнәмә лә алдым. Тазиктар мунсаға. Прикиньте, вот такой вот интересный решили бүләк эшләргә. О, с Новым годом! Туғандар называется! Нине, сразу пиво ҡайттым. Сразу пиво. Ага, сразу пиво ҡайттым. Мин канистрҙа тимән. Һин даже яңы йыл менән беҙҙе ҡотламаның. Һин? Ҡасан? Яңы йыл үткәс? Ятып йоҡланым бит. Ятып йоҡланым ти. Мына ҡарағыҙ, хәҙер ҡайнымдарҙың ниндәй ҡотоғо бар. Вот колодец. Ошайтып качать итәләр һыу. Элек минең бабушкамдарҙы ҡото ошолай торған. Ә ни, элек пап шлангыма ағыҙай нигеҙҙә? Бынан тоноҡ ҡына сыға, да? А, тоноҡ ҡына сыға. Оказывается, һыу бынан тоноҡ ҡына сыға ти. Ҡомаҡһыҙ, болғансыҡ түгел. Таҙа һыу ти ҡайнам әйтә. Бәлеш берәү генә эсһен. Әле етмәйме ни? Нисем бешергән? Ирнем бешергән андай. А, да, ну ладно. Ә мин һөйләп килгән булам, мин әйтәм, 14 кешегә һанап сығарҙым да, мама, наверное, бер 200 бәлеш бешергән икән тип. Оказывается, бер генә бәлеш. Эйе, мин һанап сығарҙым. Мин әйтәм, 14 кешегә, наверное, бер 200 бәлештер тип уйлағам. О, зато ҡайнам Айша ни бешергән. Эйе. Пельмень бешергән. Бәлеш бешергән. Беҙ зато внуктар йыйылған бөтәһе лә. Бер мәртәбә былай йыйылған юҡ. Эйе. Потому что саҡырмайғыҙ бит. Әйтеп ҡуй. Короче, даже урын юҡ ултырырға, дуҫтар. Ныҡ күмәк шул. Понаехали, ти Айгөл әйтә, ҡара әле. Бер минут та үтмәне, дуҫтар, ҡарағыҙ. Матур итеп бәлеште төшөрәм тигән, все уже. Все, вкусный бәлеш нәнә икән. А? Ага. Телдәре юҡ. Аделина әйтә, мин тәүҙә звонить итеп һораным, ти, нәнә нимә бешерә. Аның бәлеш тигән, килергә булдым, ти. Ҡамыры шәп булған. Ҡамыры вообще обалденный. Мына ҡарағыҙ, дуҫтар, хәтәр шәп ҡамыр. Күренәме? Мына. Ныҡ тәмле. Бахыр папа мунса яғып бирә, бында бәлеш ашап Ишек ҡалдырма тиҙәр. Жаңа жаңа жыл, құда келсін еліме. Жаңа жаңа жыл, нұрын төксін төріме. Жаңа жаңа жыл, бақыт берсін бәріне. Жаңа жаңа жыл, қосыл бірге әніме. Жаңа жылмен, жаңа жылмен құттықтаймыз. Жаңа жылмен, жаңа жылмен құттықтаймыз. Жаңа жылмен, жаңа жылмен құттықтаймыз. Ҡамырҙың рецепты: ярты стакан кефир, тулы тулмаҫ стакан магазинный сметаны, одно яйцо, һөйләп ебәрә ти был. И чуть-чуть подсолнечное масло. Мука сколько берет инде? Мука алмайым вообще. Ну, вообще алмайым, что ли? Бер маргарин оноттоң бит. Пачка маргарин хозяйка. Ул салһаң, ҡамыр тәмле булмай, ҡата бит ул. Конечно ж, был тәмде белән һыу алмаған. Бөгөн мин һыу аламы? Юҡ. Мин һыу тоже алмайым. Мин тоже сметана, или сметана, или кефир итәм. Бер пачка маргарин. Кефирны Ныҡ тәмле, дуҫтар. Кефирны ярты стакан. Ярты стакан. Эй, эй, анекдот Эй, Нашли время место. Һөйләдем бит инде, итә. Остатки сладкие. Папа мунса яғып ингәйне, бәлеш юҡ. Бар, бына бит. Балалар Бер күп булса шулай папа. Зато тәмле китүне бәлеш ашадылар. Короче, дуҫтар, кемдәр белмәй, белеп ҡуйығыҙ, минең ҡәйнәм вообще еще та модница, постоянно яңы гардероб ала. И беҙ кейгән һайын килендәштәр беҙгә маҡтанып кейеп күрһәтә. Бына ҡарағыҙ. Вообще красота. Ныҡ матур ҙа. Прикольно. Ә был яғаһы натуральный мы? А? Натуральный норка. Эсе лә һәйбәт. Күпме тора инде? Әйтмәйем. Нишләп? Это не реклама. Альберт бында маз килеп лампочкалар алмаштыра башланы. Һыямы һуң? Нигә? Вообще ҡараңғы, блин. Бына ҡарағыҙ, ҡәйнәмдең бәләкәс кенә лампочкалар тора, Альберт ҙурлап ҡайтып ҡуя. Беҙ бында ҡунаҡ булабыҙ рәхәтләнеп. Аделина бына посуда йыуа. Ай, молодец, инде. Сегодня твоя очередь мыть посуду. Чё такое беспомощное лицо делаешь? Сразу. Аделина такая сразу, төшөргә сразу ҡаштарын такой домиком. Ай, блин. Короче, нам нужны хорошие соседи. Берите вот этот дом. Молодые, как мы. Не пьющие, не курящие. Не пьющие, не курящие, не гулящие. Не многодетные. Почему не многодетные? Будем баяғы шетеңді. Главное, чтобы семья была хорошая. Потому что, короче, дуҫтар, Айгөлдөң күршеләре Рәсимә апалар менән беҙ төшөрҙөк бит инде ошо өйҙә, ней, клип Байбисә. Күсеп киткәндәр уже, өйҙәрен һатырға ҡуйғандар. До сих пор өйҙәре алынмай. 2 миллион ярымға һаталар. Уның өр яңы өй, обшитый, өйөнөң эсе ҙур, матур эшләнгән. Ышанмаһағыҙ, минең клипты Байбисәне инеп ҡарағыҙ, өйөнөң эсе анда весь күренгән. Уларҙың бына даже ҡарағыҙ, ошондай юлдары бар, огородтары вообще ныҡ ҙур, һарайҙары ныҡ ҙур, өр яңы мунсалары, дуҫтар, бар. Ссылка бына ҡалдырам, Рәсимә апаның ҡыҙының ссылкаһын, Айгөлдөкөн. Ошоға яҙығыҙ, кемдәр хочет переехать Нуриман районына, Новокуль. Хорошие люди. Әйе, очень хорошие люди. Молодые. Молодые. Айгөлгә срочно күрше кәрәк. Бына Айгөл, бына ҡаршыла ғына йәшәй. Айгөлдөң өйө. Вообще нимә эшләп анда? Городта нимә эшләп ятаһығыҙ? Бына күсеп килегеҙ бында. Садик бар, школа бар. Әйе, садик бар, школа. Беҙ ҡайтып йөрөбөҙ Сельсовет. Әйе, частенько беҙ бына килендәштәр весе ҡайтабыҙ бында. Байрам итәбеҙ. Ныҡ тыныс урам, между прочим. Эргәлә урман, эргәлә күлдәр. Әллә нисә күл эргәлә, представляете мы? Беҙ бына урманға бесәнгә йөрөйбөҙ. Һеҙ ҙә бесән эшләрһегеҙ. Бер-беребеҙгә бесән эшләшербеҙ. Беҙ бәлеш ашап туйманыҡ, дуҫтар. Пельмень ашап туйманыҡ. И Альфир решил нас накормить шашлычками. Вот такими румяными, красивыми. Аппетитными. Еҫе сыҡҡан үтә. Чувствуете запах? Чувствуете запах? Мына һеҙгә ҡыуам, хәтәр тәмле еҫе. Ҡара, Айрат бер үҙе ултырып алған да бер генә әле. Әйтеп ултырған була беләм. А ты еще не помогаешь, Альберт? Мин в гостях. В гостях. Я тоже в гостях. Короче, мына дуҫтар, Альфредың ошо бәләкәй генә гаражы бар. Гаражик минең микән, соланмы, келәтме? Подсобное помещение. Мына Альфер унда уже второй партия шашлык әҙерләй. Ҡарағыҙ. Бындай матур ғына. Альфер тоже тәмле итеп жарит шашлычок. Был нәмә беҙҙеке түгел, мужиктарҙыҡы. Альфер беҙҙең вообще не употребляет. Ашай тороғоҙ, бар. Үҙҙәренә шампур ҡалдырҙылар закускаға мужиктар. Ә беҙгә мына целый бер тарелка бирҙеләр. Ух ты, хәтәр уксус еҫе сыға. Элек минең атайым, беҙ йәшәгәндә Өфөлә, беҙ йәшәнек общежитиела Ферина 3/3 лайнда. И шунда беҙҙең эргәлә урман ине. И атайым выходной һайын трехлитровый банкаға итте мариновать итеп ҡуя торғайны. Күп итеп һуған һала торғайны. Күп итеп уксус һала ине. Бер ике көн мариновать итә ине. И шунан һуң шул шашлыкты беҙ урман буйына төшөп, ҡышмы, яҙмы, йәйме ашай торғайныҡ, дуҫтар. Мам, давай честно ғына әйтегеҙ әле, мин килен булып төшкәс нимә тип уйланығыҙ? Башыма бәлә. Ҡаян килеп керҙе был башыма бәлә? Аллаға шөкөр, тағы бер килен килде тип уйланым. Берәү генә етмәгән, тағы берәү килеп керҙе. Килендәргә баймын, Аллаға шөкөр. Улым тағы әйбәт кенә бер килен тапҡан тинем. Улыма везет, һәйбәт киленнәр. Әй, Аллаға шөкөр. Беренсе килеп килгән көннән үк. Посуду я башланың. Бөтөн нимә йыйыштырып, даже помой биҙрәләремә хәтлем йыуып, мусаларымны йыуҙы, бөтөн нимәне эшләне, Аллаға шөкөр. Как раз һинең ни? Ленарҙың исем ҡуштырғанда. Ленарға исем ҡуштыра инек. Вис посудаңды йыуып ҡайтып киттем бит әле, Зөлфинә. Спасибо скажи тигән был. Спасибо скажи. Спасибо.